pappi. Bjarki var með læti í skólanum í dag. Kennarinn skammaðan. Guð minn góðu, hvað klukkan er orðið margt. Hún er 9:05. Nú verður að fara en að sofa, Palli minn. Ég er ekki búin að leika mér og ég er næstum að gleyma að segja þér hvernig ég það gerði í tímanum í dag. Nei, ég þekki sögurnar þínar. Ef ég sendið ekki bóli núna, þá þarfti að segja mig frá Lísu og Bjarka og Kalla og... Æ, mamma, bara pínu lítið lengur. Indian er alveg að finna kópa hana. Palli minn, gerðu eins og mamma þín segir. Það er löngu komin háttatími. Ó. Svona, komdu nú, Palli minn. Kistu pappa góða nótt. Góða nótt. Góða nótt. Gott hjá þér. Og farðu nú fram og bustaðu tennurnar. Alltaf þurfum að vera að busta þessar tennur. Nei, Palli minn, þú veist að reglan er að fara að sofa 9:00. Já, þú verður að sofa mikið svo stækir fljótt. Góða nótt, Eska. Ég stíð að bánsa góð. Góða nótt, Bánsi. Ég maður aldrei ákvaða neitt sjálfur. Allir eru alltaf að skipa manni fyrir. Far sofa, busta tennurnar, hætt að leika, hætt að tala. Bara ég geti verið einn eins og kallinn í tunglinni. Það var sko gaman. En Palli minn, ég er ekki einn. Stjörnurnar eru vinkonur mínar. Og þó ég hitti sólinn aðeins stutta stund þegar hún fer hér hjá, þá er alltaf tími til að spjalla svolítið saman. Og svo dáist mannfólkið að mér þetta niðri á jörðinni. Og sumir hafa meira að segja heimsótt mig. Langar sko að heimsækja kallinn í tunglinn eitthvað tímann, taka Bánsa með mér. Þú og Bánsin þinn eru svo sannarlega velkomnir. Ætli mamma og pabbi séu ennþá sofandi. Þetta er skrítið. Hvar eru pabbi og mamma eiginlega? Akkur eru þið farin áður en að klukkan hringir? Kannski eru þið í stofunni? Nei, þau eru heldur ekki hér. Busta tennurnar, það veit enginn neitt. Hei, ég ætla að raka mig eins og pabbi. Svo setja smá sápu.
La-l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 a. Þú má gleyma yfirvaraskegginu. Ég verð að fá mig sjálfur morgumat fyrst að mamma ekki heima. Enginn sykur. Ég ætla sko að fá mig fullt af sykur en hún veit mamma ekki neitt. Ekki gleyma bánsakreinu, hann er líka svangur. Þú veist átt að bara vel að matna hana, það er gott fyrir þig, það eru stór og sterk. En skrítið, það engin úti. Ég ætla að fara að leita pabba og mömmu. Ég orðin svo stór að ég get alveg farið einn. Bansi minn, býttu hérna heima og passaði húsið alveg þangað til ég kem tilbaka. Að fara yfir. Nei, best að bíða, annars verða pabbi og mamma reið. Loksins. Linda er enginn í vagninu. Geta að fara til Jóa fisksala. Kannski við tann hver allir eru. Jói! Ertu þarna? Því ég, Palli. Jói týndur og mamma og pabbi eru hvergi. Ég er aleinn í heiminum. Iss, rauði kallinn. Ég býð sko ekkert eftir honum. Vá, æðislegur brunabíl.
bestasta. Kvöldin! Kannski eru búðirnar opnar. Þarna er nammibúðin. Hér er allt fullt af nammi. Enginn sér mig. Ég lána gulumbrusugur, rauðan, smá lakkrís. Hvað gott. Smá smartís, smá lakkrískonfekt, píldi meira. Vá, rosa slíkjum. Æ, hann alltaf stór til að byrja á honum. Alveg að drepast. Hvað, streita hún aftur? Og fjaðrurnar hér? Ég nenni ekki indjánuleik. Ég ætla í bílstjóruleik. Setja húfuna á sig. Trættu við þess að spæjara vel. Ég er ríkasti maður í heiminum. Og nú get ég gert allt sem ég langar í. Ábyggilega margar miljónir. Hvað ætti ég að kaupa? Mig langar í flugvél, bolta og brunabíl. Sætir hundur. Þetta er svolítið sniðugt.
Hérna er flugvél sem hún alltaf langað í. Ég ætla að kaupa hana. Æ, ég má ekki gleyma peningunum. Hvar afgreiðslukonan eiginlega? Hvað eitthvað þetta? Nei, það var enginn. Ég hef ekkert við þessa pening að gera. Það kostum enginn til að taka móti þeim. Mér leiðist. Það ekkert gaman að vera einn í heiminum. Hvar eru eiginlega allir? Ég vildi að Stín og Pési væru innan til þess að leika við mig. Palli! Hva, var okkur að kalla á mig? Kannski eru okkur hann að hinu mig. Nei, það enginn annað. Ég get verið í bíó. Það hlýtur var skemmtileg mynd. Hvenær fer eiginlega tjaldið þig? Æ, það eru þetta enginn til að sýna myndina. Þetta þýður ekki neitt. Ég er að drepast og hungri. Hafragrautur. Ég ætla bara að fá mér hafragraut. Hvað þetta? Ég kannski ekkur hana. Nei, hún bara dotti niður úr hillunni. Úps. Nú hann brenndur. Búin að leita pabba og mömmu allstað en þið eru hvergi. Kannski hafa þið farið til útlanda.
Hér er allt fullt af tökkum. Ég ætla að fljúga til útlanda og leita pabba og mömmu. En hvað stjörnurnar eru fallegar. Fyrir, dreymdi þig illa. Ó, mamma, mig dreymdi að ég aleinn í heiminum og geti gert hvað sem ég vildi, en svo verið leiður og verið alltaf aleinn. Æ. En hvað gott að þetta var allt saman draumur. Yeah.